Oriawr taid. Mae'r gwydr fel rhyw grachen wedi ceilo, a tic-toc, tic-toc y gwaed yn y gweithiennau wedi peidio. Ond o'i chodi at fy nghlust fel cragen fôr a gwrando. Nad yw'r clociau gloiw'n dal I gnoi'r orian da meidia erbyn hyn. Mi glywaf yn ei siambrau gwag sisial pell rhyw synnau hen o hyd. Ac o'i chodi at fy nghlust fel cragen fôr, clywaf Leusa'n codi'n llanw medi o'i chrombil. Siarad man dros lestri China, treifl, jeli coch a chlecs. Emna trwm mewn 4 llais, a chlecia gyna. Brefi wyn, bytheirio, a gyrwndi injan ffort. Ond be wnaeth neb ag oriawr daeth I stop. Yn sownd yn rhiog amser yn cario'r dyddiau pell fel pryfed mewn darnau amber. Ei rhoi yn saff yn ro'r y pethau coll, rhwng hen fatsis, allweddi a hoelion sfar, i'w chadw. Nistawr ysfa rhyw brynhawn i'w hestyn eto, a'i chodi at fy nghlust fel cragen fôr.